Les célébrations du 30e anniversaire de la mort de Franco en Espagne, célébration évoquée hier ici même. En quelques heures, en quelques jours, l'Espagne a tourné sans heurts, sans déchirement, la page du franquisme pour entrer dans la démocratie. Elle le doit notamment à cet homme, le roi Juan Carlos, ici aux Canaries, en visite officielle avec son épouse Sophie. Juan Carlos qui fêtera par la même occasion demain ses 30 ans de règne. Évocation signée Michel Monpontet. Depuis 30 ans, à lui seul, il incarne l'Espagne. Quelles que soient les circonstances, quels que soient les protocoles, Juan Carlos de Bourbon a, comme la démocratie espagnole, plutôt bien vieilli. Il était pourtant bien mal parti. 30 ans plus tôt, est-ce le même homme que l'Espagne franquiste couronne? Une vie de monarque à la sienne, comme une course de saut d'obstacles, avec un handicap au départ et de taille. Le jeune homme est choisi par Franco lui-même. Il semble n'être qu'un pantin dans les mains du dictateur. Je reçois du généralissime Franco la légitimité politique issue du mouvement de juillet 1936. Dans l'ombre de Franco, il est docile jusqu'à l'humiliation. Il sait que le franquisme lui a imposé une liberté très surveillée. En mourant, Franco croyait avoir tout prévu, tout verrouillé. Le régime dictatorial allait avec ce roi de papier lui survivre. Mais même dans ses pires cauchemars, Franco ne pouvait pas prévoir ça. En moins de 3 ans, Juan Carlos allait guider la société espagnole vers la démocratie, vers une nouvelle constitution qui allait clore 40 ans de dictature et d'interdiction. Interdiction de manifester, de syndicats, de divorce, de partis politiques, de presse libre. Fini. Fini? Pas tout à fait. Dernier soubresaut du franquisme agonisant, la tentative de coup d'État de 1981. Le gouvernement pris en otage. On tire au Parlement, on essaye d'abattre la démocratie. Les Espagnols n'oublieront jamais cette image. Dans la nuit, le roi devient leur roi. Et en appelant à la reddition des mutins, il sauve la toute jeune démocratie espagnole. Les mutins sont défaits, le roi démocrate Juan Carlos vient de naître. Derrière lui, les institutions s'envoleront vers l'Europe et tourneront le dos aux archaïsmes de la dictature. Les chefs de gouvernement se sont succédés, Juan Carlos les accueille avec le même sourire confiant, un sourire presque constitutionnel. Elle s'appelle Léonore. Elle est la petite fille de Juan Carlos, peut-être un jour reine. Quand elle sera plus grande, son grand-père aura sûrement beaucoup d'histoires à lui raconter.